Kom ons leer Afrikaans. K, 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 k. N, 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 n. T, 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 t. M, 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 m. S, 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 s. A, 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 a. D, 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 d. A, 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 a. P, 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 p. A, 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 a. O, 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 o. Ai, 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 ai. Kan jy die klanke onthou? Sê die klank van elke letter. Mooi, jou slimkop. Kom ons lees die woorde. Pet, dit, pyn, nes, kyk, in, die, mot, my, met, sit, kop, pop, ek, kas. Pet, dit, pyn, nes, kyk, in, die, mot, my, met, sit, kop, pop, ek, kas. Kan jy nog die woorde onthou? Pet, dit, pyn, nes, kyk. In, die, mot, my, met. Sit, kop, pop, ek, kas. Dit is my pop. Sy sit in die kas. Kyk, pop, hier is 'n pet. Sit die pet op. Sit die pet op jou kop. Ek sit my pet op my kop. Ek sit jou pet op jou kop.